xib fwb Cawm Seej ntu ob. Sij hawm dhau mus tau ntau hnub. Xib fwb, cas peb twb tuaj mus ncig ntuj tau tsib rau hnub no lawm, tab sis cas ho tsis muaj ib tug dab tsov neeg phem qhov twg rau peb tua kiag li mas? Yuav tsum muaj xwb me tub, lub ntiaj teb no muaj neeg phem thiab dab tsov coob heev, tsuas yog hais tias peb tsis tau ntsib xwb. Peb taug kev mus li no hnub puav ces yeej yuav ntsib xwb ntag. Ceev faj nej ob tug kheej kom zoo, vim nyob hauv lub ntiaj teb no tib neeg dab tsov luag txuj loj loj li. Pab, yog leej twg nyob ze ntawm no tham pab wb thiab. Pab, pab. Tos tso ob tug me tub, zoo li kuv hnov ib lub suab poj niam qw thov kev pab tom hauv ntej tom ko tuaj. Yog li ntawd neb ob tug hluas tseem muaj zog khov kho, neb sim maj nroos khiav mus xyuas seb yog muaj teeb meem dab tsi. Ho hais txog ntawm kuv ces kuv mam li lawv neb qab los kom sai li sai tau. Ua li ntawd xib fwb, yog hnov tib neeg hu thov kev pab li no ces yeej yuav tsum yog muaj neeg phem xwb ntag. Pab, pab, yog leej twg nyob ze ntawm no thov pab wb thiab. Cov niag ntsej muag neeg phem tseem los txeev los ze wb. Pab, pab, yog leej twg nyob ze ntawm no Ob tug me hluas nkauj, neb tsis tas yuav qw qw kiag li, yeej tsis muaj leej twg yuav pab tau neb kiag li os. Qhov zoo tshaj ces neb cia li nyob zoo zoo xwb. Cia li xav mus tam sim no cov niag ntsej muag ntxim ntxub ua ntsuag txov los ze wb heev. Pab, Cov yawg cia li xyuas tsuag tsuag tsam muaj neeg tuaj pom. Yog lawm cia li xyuas kiag xwb cov yawg tsam muaj neeg tuaj pom. He, tos tso, cov niag ntsej muag rhuav plhu, neb tseem xav yuav ua dab tsi? Yog leej twg tseem tuaj ceem peb lub sij hawm zoo thiab xav tuag niag los cas? Yog lawm tsis paub hais tias peb pab ntawm no yog pab laib mos hlub tej poj niam thiab tej hluas nkauj no los cas, xav tuag heev los tseem tuaj cheem peb lub sij hawm zoo thiab. Yog lawm yog leej twg tiag ne, cas yuav mus tsis paub qhov sib qhov qis kiag li. He, nej pab nyuag ntawm nej cas yuav mus ua tau xu siab ua luaj li, xav hais tias yuav mos luag tej ntxhais no los? Nej ob tug ntawm ko yog leej twg cia li qhia nej ob lub npe los tam sim no, yog hais tias nej tseem tsis tau xav tuag, nej puas paub hais tias peb pab ntawm no yog leej twg, thiab peb ntxub cov neeg pheej los cheem peb lub sij hawm zoo li nej ob tug ntawm ko heev? Nej puas paub hais tias cov neeg los cheem peb lub sij hawm zoo li nej ob tug ntawm ko, yav tag dhau los peb tua tuag coob leej lawm no los cas? Yog hais tias nej ob tug ntawm ko ntshai tuag thiab no ces kav tsij khiav mus tam sim no tsuag tsuag, peb yuav rawm maj ua peb txoj hauj lwm tsuag tsuag kom tiav. Ob tug leej nus zoo nraug, thov nej pab wb thiab, wb ntshai ntshai cov niag laib no li. Xoj, xoj, ob tug leej nus, thov nej pab wb thiab, neb tsis txhob txo wb pov tseg, wb ntshai ntshai li os. Tsis txhob ntshai, ob tug me leej muam zoo nkauj npaum li neb ko, wb yuav tsum pab kom tau xwb ntag, wb yeej tsis lam muab neb tso pov tseg kiag li os. He, cov niag ntsej muag laib, nej cia li tso ob tug muam ntawm koj los rau wb tam sim no. Tsis tso tso, yog hais tias xav tau diam no kuj los ntaus kom yeej peb, ho yog ntaus tsis yeej ces txhob vam qhov yuav tau kiag, peb yog cov xub pom ua ntej lawm. Nws yog peb li, yog hais tias neb xav tau diam no ces nkag los ntaus kom yeej peb tso, ho yog ntaus tsis yeej peb ces peb muab neb coj los khi ntaus kiag xwb ntag. Tsov tom cov nyuag laib mos neeg no cas yuav mus ua nyuaj luaj li, xav mas lub ncaws taw tsis muaj duab ntxoog diam los cas. Ua li ntawd tau kawg cov niag ntsej muag laib mos neeg, yog hais tias neb ho xaiv tau txoj kev li ntawm ko no ces wb yuav tsis quab yuam neb lawm. Qhia rau neb paub hais tias wb ces txawm yog ob tug phab ej nyob rau hauv zaj nas no ntag. Neb yeej paub zoo hais tias yog phab ej ntsib huas nab laib lawm ces huas nab laib yeej kawg swb xwb, huas nab laib yeej tsis muaj hnub yeeb tau phab ej kiag li. Tsis txhob hais lus ntau ntau, laj mloog dhau lawm, yog hais tias xav tau diam ces kav tsij los ntaus kom yeej peb. Tab tom peb pab laib ntawm no yoo los tau ntau hnub lawm, tsis tau quj neeg tsis tau luav neeg lawm. Peb huam heev li, yog li ntawd khaus ib ce heev lawm, yog hais tias nej xav tau diam no ces kav tsij los ntaus kom yeej peb tsuag tsuag. Mas laj qab pis ces yuav mus tau phab ej chim tag mus no li. Thaum Phaj Ej saib zoj cov niag laib ntawd muaj ntsia lus ko Phaj Ej thiab ces Phaj Ej thiaj li dhia rhees pem xuas ob peb nrig ua nws. Ob peb tug laib ntawd pov pem rhees thiab laig tib ntaj ua nws ib tug laib plab tshaj plaws. Thaum cov me nyuam laib pom hais tias lawv ib tug laib tuag lawm, yog li ntawd lawv thiaj li ntshai thiab sib tw khiav mus tag lawm. Ob tug me leej muam, neb puas ua li cas? Cov niag laib ntawd puas ua li cas rau neb? Wb tsis ua cas ob tug leej nus, cov niag laib ntawd tab tom yuav los ua xwb os. Yog nej txhob los pab tau wb ces cov niag laib ntawd yeej ua kiag li lawm ntag. Tab sis zoo qhov hais tias nej los pab tau wb lawm xwb es cov niag laib ntawd thiaj li tsis tau ua. Yog li ntawd ces zoo kawg li lawm ob tug me leej muam, zoo qhov cov niag laib ntawd tsis tau ua li cas rau neb. Yog li ntawd es ob tug me leej muam, neb ob lub npe hu li cas thiab neb tab tom yuav tuaj mus dab tsi, cas cov niag laib ntawd ho los tav neb kev thiab ua li no rau neb? Os, hais kuv lub npe los kuv ces hu ua Paj Kwm no, ho kuv tus niam hluas sab tod no ces nws lub npe hu ua Paj Dib no na. Twb yog hais tias kuv thiab kuv tus niam hluas wb tuaj mus nram teb los txog rau ntug kev ntawm no, ces cov niag laib no lawv cia li tawm rau tej ntug kev los qhuas wb hais tias kom wb muab rau lawv ais. Yog li ntawd wb ntshai heev wb tsis kam, yog li ntawd wb thiaj li hu taug kev pab, ces nej thiaj li los pab tau wb li qhov pas tas no xwb os ob tug leej nus zoo nraug. Yog li ntawd es ob tug me leej nus, neb ob lub npe hu li cas thiab neb tuaj qhov twg tuaj? Yog vim li cas neb ho tuaj pab tau wb nyob rau ntawm no? Os, koj hais wb ob tug haib haib zoo zoo nraug ntawm no los? Kuv lub npe ces hu ua Vam Ntaj no, ho kuv tus phooj ywg sab tom no ces nws lub npe hu ua Nkag Kaws no na. Twb yog hais tias wb thiab wb tus xib fwb peb tuaj mus ncig ntuj pab neeg ntiaj teb, tua cov niag neeg phem thiab dab tsov no kom tu noob na ob tug me leej muam. Tab sis thaum peb tuaj txog rau puag tom ntug kev tod ces txawm hnov neb hu thov kev pab, yog li ntawd kuv thiab kuv tus phooj ywg wb thiaj li khiav maj nroos los pab neb ntawm no xwb os. Yog li ntawd es ob tug me leej muam, neb lub zos nyob rau qhov twg? Hmo no tsaus ntuj lawm ces ntshe wb thiab wb tus xib fwb peb yuav tau mus so tim neb zos, tag kis kaj ntug peb cov phab ej no mam li rov qab sawv kev mus dua los, vim yog hais tias hmo no los tsaus ntuj lawm. Yog li ntawd ob tug me leej muam, thov neb pab coj peb mus kom txog rau tim neb zos thiab lauj. Ua li ntawd los mas ob tug me leej nus, txawm nej tsis hais los wb yeej yuav coj, vim yog hais tias neb yog ob tug pab tau wb ntawm cov niag laib ntawd lawm. Yog li ntawd wb zoo siab heev. Yog hais tias hmo no nej tsis muaj chaw so no ces mus so rau tim peb tsev los tau. Peb tsev kuj nyob tsis deb rau ntawm no lawm thiab ob tug me leej nus. Hla lub roob no rau sab nraud ces peb lub tsev nyob rau sab nraud lawm xwb. Yog li ntawd ces ua tsaug nawb ob tug me leej muam, qhov neb tseem kam coj peb mus so rau tim nej zos thiab os. Tsis ua li cas li os ob tug leej nus zoo nraug, tsis txhob ua tsaug. Tsim nyog tiag ces wb tseem yuav yog ob tug ua tsaug rau neb mas thiaj li yog. Mus peb mus ob tug leej nus zoo nraug, tsam ib pliag ho tsaus ntuj lawm. Tos kuv tso yawg. Yog koj ua li cas lawm thiab no? Nyuam qhuav khiav nyuag li no xwb, rawm sib ntog tib tug niag los nkoos li koj lawm thiab. Cas yuav mus tsis khwv ib tug laib kiag li? Yuav tsum kho kho li wb ob tug ntawm no me thiaj li khwv laib ho. Sawv los tsuag tsuag, peb yuav rawm maj khiav mus dua. Ob yawg, kuv xav mas peb tsis tas khiav li lawm, peb mam mam mus xwb los yeej tau lawm, vim yog hais tias peb twb khiav los deb tsawv no lawm. Tej zaum ob niag ntawd caum tsis tau peb lawm os, thiab kuv tsis nco qab lawm hais tias peb twb muab phom ne. Cas pas tas peb tsis tau phom los muab ob niag ntsej muag ntawd tua kiag kom tuag xwb, es tseem cia ob niag ntsej muag ntawd muab peb ntaus sab tag npaum no ua rau dab hau thiaj li tau tuag lawm thiab. Cas yuav mus chim siab tag npaum li no li tiag ob yawg? Yuav ua li cas peb thiaj li mus pauj tau kua zaub ntsuab? Yog lawm, pas tag ces kuv pom thaub niag ntawd xov kiag ib nrig rau koj ces ib nrig rau liab hau ces ib cawm taw rau kuv, thiab ib leeg ntaj rau dab hau ces dab hau plab tshaj plaws. Zoo li kuv pom dab hau tuag lawm sub na pas tas na. Yog lawm, txhua yam ntawm no ces twb vim yog tim taub hau ntsuab txoj niag kev hais lus ntau xwb ntag thiaj li ua rau peb yuav luag tuag tag. Txawm li ntawd los kav liam, txawm yog hais tias dab hau tuag lawm los twb tseem tshuav peb, cia peb mam li mus pauj kua zaub ntsuab rau dab hau xwb los yeej tau. Vim yog hais tias peb cov ntawm no yog laib yeej muab phom kho kho, tsuas yog hais tias pas tas sij hawm maj dhau lawm xwb es thiaj li thau los tua tsis tag nws xwb na. Yog hais tias rov muaj zoo sij hawm ntsib ob niag ntsej muag ntawd dua mas, kuv yeej yuav tsis txuag ob niag ntsej muag ntawd kiag li lawm ntag. Yog lawm cas yuav mus ua rau peb chim tag npaum no li, tseem ua rau peb ib tug laib tuag lawm thiab. Tsis txhob chim ob yawg, kuv yeej paub lawm hais tias pab neeg no ces tag kis sawv ntxov lawv yeej yuav tsum mus txoj kev puag tim roob tid xwb, vim yog hais tias nyob hauv lub zos no tsuas muaj tib txoj kev puag tid xwb thiaj li yog ncauj ke. Yog li ntawd tag kis peb mam li mus nyob rau puag tim roob tid tos. Lawv los txog peb mam li muab lawv tos kev tua kom lawv tuag, lawv thiaj li paub hais tias peb pab laib ntawm no heev npaum li cas. Yog los thab txhaum peb lawm ces yeej yuav tsum tuag xwb ntag thiaj li tag, yeej tsis dim kiag li. Li no xwb ob yawg, peb rov qab mus dua, kuv dim quav thiab kuv yuav maj mus tso quav. Ob tug me leej muam, Paj Dib thiab Paj Kws, zoo zoo nkauj li neb es puas tau muaj hluas nraug na yuav? Hi hi, koj hais wb los ob tug me leej nus zoo nraug, wb twb tsis zoo nkauj es twb tsis muaj leej twg kam tham ne, saib neb puas kam tham xwb los. Kam ho ob tug me leej muam, yog neb tsis tau muaj hluas nraug ces wb tham kiag xwb ntag lauj. Hi hi, neb txhob hais dag li nej os, tsam ib pliag peb muaj muaj siab rau neb lawm lauj. Wb yeej tsis lam dag neb li os ob tug me leej muam, thawj zaug thaum wb pom neb xwb ces wb twb nyiag nyiam kiag neb lawm ntag hos. Neb lub ntsej muag thiab lub cev ces twb zoo yam li tus npe nau ntses uas nqes kiag kuv thiab kuv tus npawg wb ob lub siab mus nrog kiag neb nyob kiag li lawm ntag hos ob tug me leej muam. Hi hi hi, tus me leej nus, cas koj yuav mus hais dag tag npaum li koj li os? Peb twb tsis zoo nkauj npaum li qhov nej hais ntawm ko. Tseg nej lam hais dag ci pob zeb rau peb zos, kom peb nyob nco nej xwb os tus me leej nus. Yog hais tias nej tsis muaj siab hlub tiag no ces tsis txhob dag na, tso peb ua hav. Txog peb lub zos lawm os ob tug leej nus zoo nraug. Txog peb lub tsev lawm os ob tug leej nus zoo nraug, peb lub tsev ces yog lub ntawm no. Ib ib, neb puas nyob tsev lawm os? Nyob kawg los mas me ntxhais, neb twb los nram teb los lawm los? Yog kawg los mas ib, wb twb los nram teb los lawm os. Tab sis wb los txog puag tim roob tid, muaj ib pab niag laib los tav wb kev yuav muab wb ua phem no. Yog li ntawd ob tug leej nus ntawm no los pab tau wb. Yog li ntawd wb zoo siab heev wb thiaj li coj nkawd los ntawm no ib. Ua, yog li ntawd ces coj lawv los hauv tsev no me ntxhais, muaj dab tsi peb mam li sib tham os. Aw, ua li ntawd ib. Tus txiv hlob thiab ob tug leej nus zoo nraug, mus peb mus peb tsev mus haus npwv os. Thaum lub sij hawm lawv pab xib fwb thiab thwj tim tau tuaj mus txog rau hauv lub zos no ces ho tsaus ntuj lawm, yog li ntawd lawv thiaj li so rau hauv lub zos no ib hmos. Taub hau ntsuab, koj puas paub tseeb hais tias lawv los txoj kev no mas? Yog lawm, kuv ntshai tsam ib pliag lawv tsis los txoj kev no peb zov nkim sij hawm xwb ob yawg. Tsis txhob txhawj ob yawg, kuv yeej paub lawm hais tias lawv yeej yuav tsum los txoj kev no xwb, vim tag kis no sawv ntxov ntxov thaum neb tsis tau sawv ntawd, kuv twb sawv mus soj, kuv twb hnov lawv sib tham hais tias lawv yuav los txoj kev no. Yog li ntawd kuv thiaj li coj peb los zov rau ntawm no ntag. Seb ntev ntev peb zov ib pliag ces lawv yeej yuav tsum los xwb ntag. Kav tsij kho nej ob rab phom kom qoom qoom. Nyob zoo ib tsoom me phooj ywg, zaj nam no ntu ob tsuas los xaus li no xwb. Yog li ntawd npaj saib saib ntu peb yuav tawm los sai sai tom ntej no. Thaum nej saib tag lawm txawm hais tias yuav muaj qee lo hais tau haib zog thiab tsis tshua zoo mloog los txhob xav li cas, txhua yam tsuas yog kev lom zem xwb. Yog li ntawd ib tsoom me phooj ywg, peb mam sib ntsib dua nyob rau ntu peb yuav tawm los sai sai tom ntej no. Thiab yog hais tias leej twg nyiam saib zaj nam kaj tus kuv ua ntawm no no thiab ces txhob hnov qab tiv tam kuv, txhawm rau qhov kuv tso zaj peb yuav los sai sai tom ntej no koj thiaj li yuav yog tus tau nrog peb koom kev lom zem sib ntsib dua sawv daws.